דערציילט איך די ווערטל אז ס'איז געווען איינער וואס האט געזוכט א שידוך און עפעס א שדכן וואס ער האט געוואוסט אריין צו שטופן א שידוך אין יענעם הייסט אים אז יענער זאל נישט וויסן וויאזוי ער הייסט, ס'איז געווען אזא עכטע כי השדכן יעבור עלינו אריין געריקט אזוי ווי עס דארף צו זיין, און שוין ער האט אריין געריקט פאר עפעס איינעם, יענער געהאט א טאכטער, ער זאגט הער מיך אויס איך האב עפעס א בחור פאר דיין טאכטער, איינס אין די וועלט זאל זי זיך טרעפן מיט אים, ווי עס זעהט זי וועט אים וועלן זי וועט אים וועלן, שוין זיי האבן זיך טאקע געטראפן. ביינאכט רופט דער שדכן אן דעם טאטן, נו, וואס זאגט דיין טאכטער אויף דעם בחור? זאג, ביסט משוגע? איך קען דיך נישט, דער בחור איז דאך טויב, ער הערט נישט אויף ביידע אויערן. ניין, נישט טויב, ער הערט, ער הערט שוואך. יא, דאס איז טויב. דאס איז א מעלה. זיי מסביר פאר דיין טאכטער אז דאס איז א מעלה. אויב אמאל מאכט זיך אינדערהיים אז בטעות האט זי געגעבן עפעס א רעד אזא א נישט קיין איידל ווארט, זי האט אים אנגעשריגן, דאס וועט ער נישט הערן. ער וועט נישט ווערן קיין גאנצע פייער. דו ווייסט אז רוב צרות געשענט פון די חתנים וואס הערן יא? איך זאג איך זאל מיך חתנים, אפילו דו הערסט גוט, הער נישט אלעס, הער נישט אלעס! זאלסטו וויסן, א חתן וואס הערט נישט אויף ביידע אויערן איז א מעלה, זיי איר מסביר, זאגט ער, יא אבער נישט נאר דאס, ער זעט דיך נישט אויף ביידע אויגן, ער זעט דיך נישט, אריינקומען איז ער געפאלן צוואנציג, זאגט ער, דאס איז דאך אויך א מעלה! אמאל גיסט זיך אויס עפעס אין שטוב, יא? דארף ער אלעס זען? ס'איז דאך א מעלה! זי וועט קענען גיסן, זי וועט קענען טון, ס'וועט אלעס זיין גוט! זאגט זי, יא אבער ער הינקעט דאך, ער הינקעט, ער הינקעט אויף א פיס, זאגט ער, דאס איז דאך א מעלה! עט ער מער זיין אינדערהיים מיט פארברענגען מיט איר, עט ער נישט גיין אזויפיל ארומלויפן צו זיינע חברים, ער הינקעט זיך, ס'איז דאך א מורא'דיגע מעלה, וואס? זאגט ער, יא אבער האט דאך נישט קיין ציין, זאגט ער, ס'איז דאך א מעלה, עט ער דאך זיין אויף א diet, עט ער דאך נישט עסן אזויפיל, ס'איז דאך א מעלה, זאגט זי, יא אבער האט דאך א הויקער, זאגט דער שדכן, געב א קוק, נאך אזויפיל מעלות, איין חסרון מעג נאך זיין, קען דאך נישט, שלימות איז נישט דא אויף דער וועלט, יא, רבותי, הערטס אויס. אין די תורה הקדושה איז דא פינף ימים טובים. אין די תורה אליינס איז נאר דא פינף ימים טובים, ראש השנה, יום כיפור, סוכות, פסח, שבועות. פרעגט די מבין א אינטערעסאנטע זאך. וואס איז פשט אז צוויי פון די ימים טובים פארנעמען א גאנצע וואך? די אנדערע דריי זענען א טאג, איין טאג. פסח איז א וואך, און סוכות איז א וואך, plus יא מיט שמיני עצרת. שפעטער ראש השנה, יום כיפור מיט שבועות איז נאר איין טאג על פי תורה. יום כיפור איז א טאג, ראש השנה איז א טאג כאטשיג מען מאכט צוויי טעג אבער עס איז פארט נאר א טאג, און שבועות איז איין טאג. יא, וואס גייט דא פאר? וואס איז פשט אז דא איז אזוי דא איז אזוי? הערטס אויס רבותי א משונה'דיגע זאך וואס ער זאגט. ס'איז ממש אזוי, בעצם איז פאר יעדע יום טוב קען מען זאגן דעם ווארט אבער איך מיין אז שבועות קומט עס ארויס די שטערקסטע. זאגט ער אזוי, בעצם דארף מען פרעגן פארוואס פסח מיט סוכות איז יא א וואך, פארוואס זאל עס נישט זיין איין טאג? ס'איז געווען יציאת מצרים, איז יענע טאג מאכט מען א יום טוב, גענדיגט. וואס איז דער וואך צייט? איי עס צו זאגן שביעי של פסח איז אויך געווען קריעת ים סוף, פיין שביעי של פסח מאכן נאך א יום טוב. וואס איז דער וואך? זאגט ער א מורא'דיגע זאך, זאגט ער אז בעצם ווען אונז וויל מען מאכן א יום טוב היינט בזמנינו אויף א נס וואס איז געשען אפאר טויזנט יאר צוריק, מיט וואסערע כח קען איך אריינברענגען די קדושה פון יענע טעג פון בימים ההם אריין אין וואכעדיגע טעג? וויאזוי טו איך עס? ס'איז א מעשה וואס איז אמאל געווען. אוודאי ווייסט מען אונז חסידישע ספרים זאגן אז יעדע נס וואס איז געשען אמאל האט זיך דעמאלטס געעפנט א שער, ס'איז געעפנט א פתח פון ניסים, פון נפלאות, אויף אלע דורות, יא, אבער בעצם צו נעמען ימי חול, נעמען ימי חולין, און זיי איבערדרייען צו ימי יום טוב וועגן עפעס וואס איז דעמאלטס געשען, איז א שווערע מעשה. האט דער אייבערשטער אזוי געמאכט, הערטס אויס א מורא'דיגע זאך, אז פסח מיט סוכות, פסח איז דאך א מעשה וואס איז אמאל געווען, יא, ס'איז אמאל געווען יציאת מצרים, ס'איז אמאל געווען קריעת ים סוף, סוכות איז ווייל ס'איז געווען ענני כבוד. ווי אזוי ברענג איך די גאנצע קדושה פון דעם אמאל אריין אין היינט? מאכט מען דעם יום טוב א וואך צייט, זאגט ער, אין די וואך איז דאך דא א שבת קודש, יא, אינמיטן א וואך מוזן זיין א שבת, שבת איז דאך א קדושה וואס האט נישט מיט אמאל, שבת האט מיט יעצט, יעדע זיבן טעג איז קביע וקיים איז דא א קדושה פון שבת, איז דער כח אז שבת מיט יום טוב וועלן זיין צוזאמען, דאס וועט משפיע זיין פאר די גאנצע וואך ארום דעם, ווייל שבת איז מיניה מתברכין כל שיתא יומין, די שבת האט א כח אריינצוברענגען די ברכה אין די גאנצע וואך ארום אים, די גאנצע זעקס טעג ארום דעם שבת באקומט די קדושה פון שבת, וועגן דעם האט דער אייבערשטער געמאכט, שרייבט ער, אז פסח מיט סוכות, כדי צו קענען ברענגען די ניסים פון אמאל זאלן געשען יעדע יאר נאכאמאל, מוז עס זיין פאר א גאנצע וואך צייט, וואס אין די וואך וועט זיין א שבת, און דער שבת וועט קענען משפיע זיין אויף די גאנצע וואך. נו, וואס איז מיט ראש השנה יום כיפור שבועות? רבותי הערט וואס ער זאגט! זאגט ער ראש השנה מיט יום כיפור מיט שבועות די דריי ימים טובים איז נישט עפעס וואס איז אמאל געווען, דאס איז עפעס וואס געשענט יעדע יאר נאכאמאל פונקט ווי דעמאלטס. ראש השנה איז די ראש פון די שנה, ס'איז די ערשטע טאג פון די יאר. נישט ווייל ס'איז אמאל געווען, ניין ווייל ס'איז. ווייל ראש השנה איז די ערשטע טאג פונעם יאר. יום כיפור האט די אייבערשטער געמאכט אז יעדע יאר ס'וועט קומען די טאג י' תשרי גייט ער מוחל זיין עוונות, נישט ווייל עפעס איז געווען, הגם ס'האט זיך אנגעהויבן ביי חטא העגל, אבער ס'איז א מציאות די אייבערשטער האט געמאכט. און שבועות איז די זעלבע זאך ווי ראש השנה יום כיפור זאגט ער. שבועות איז נישט עפעס וואס איז אמאל געווען, שבועות איז נישט קיין יום טוב וואס מען מאכט עפעס א זכר ווייל אמאל איז מען געשטאנען ביים בארג סיני, ניין, יעדעס יאר ס'קומט דעם טאג פון ו' סיוון געשענט ווידער אמאל מתן תורה.